uMagashule uthi kamva lakhe lisezandleni zamagatye ANC okuna njengoko luqina ukuluvulo kokuba makakashenxe aqwalasele ityala lakhe lorhwaphilizo. On the step aside, the National Executive Committee of the ANC has taken a clear decision to refer the guidelines to the structures of the ANC from branches, regions and provinces. And our structures, the basic units, will actually discuss those matters. Magashule unqinile kokuba iqoqo eliphezulu leANC liza kunqubanisa inhloko ngokukhawuleza nje nowayesakuba ngumongameli uJacob Zuma. As the top six, the National Executive Committee has mandated us, and we have interacted with President Zuma to have an engagement, a meeting, which all of us, we have been actually looking forward to have. Uthengamana ke kubaxhasi bakhe ngokusoloko bethe gomololo nokumxhasa ze bathobela nemiqaliselo ye-COVID-19. And we just wanted to show that we have to lead by example, by making sure that we encourage South African public to behave in a particular way, to always respect the restrictions and protocols, sanitize. I was impressed that I saw a lot of people wearing masks. Magashule uthi izaba nguye ozakuthi gayi isifuba ekugqibeleni kuba uza kuphumelela kule nywabatyikili. NdinguAbongile Dumako kwindaba zeSABC akuFreystata eBloemfontein.